Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ilma tahuran lin nufus wa nuran lil basair wa hadiyan ilal jannah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Insyaallah, pada malam hari ini kita akan kembali melanjutkan materi kita yang masih berkaitan dengan masalah toharah atau pembersihan atau pensucian. Pada pertemuan yang lalu, kita sudah membahas sebahagian kecil dari hakikat toharah itu sendiri. Jadi, kita lihat toharah itu dari sisi syariatnya, dari sisi tarekatnya, dan dari sisi hakikatnya. Karena itu, alat yang kita pakai untuk mensucikan itu ada dua. Ya. Yang pertama adalah air. Jadi, wae. Yang dipakai mappapaccing, wae secara lahiriah itu yang dipaccingi hanya bahagian-bahagian luar, ya, dari tubuh kita. Itu yang sepadan dengan syariat, dan itu juga yang sepadan dengan alam syahadat. Alam syahadat yang pura dibahaskan jika siaga alam. Sebelum ada alam ini, siapa itu alam? Yang biasanya alam seakar kata dengan alamat. Yang alamat berarti kemundur. Ya. Ada yang dituju, alamatnya siapa? Nah, alam ini, teman-teman yang hadir, itu selain daripada Allah. Iya. Sangadinna Puang Allah Ta'ala asenna alam manengngi. Naiki alam e, ya, riasengngi ayat, ayat kauniyah. Jadi ayat tanda, alam alamat, pada mi kan? Ya. Tandana ulama ya, tasawuf warna alamatna, iya. Itu teman-teman. Maka ayat kauniyah itu sebetulnya adalah tanda adanya Allah. Maka kita juga diperintahkan bukan hanya membaca ayat qauliyah Al-Quran, tapi juga ayat kauniyah, yakni alam ini. Dalam hal ini Allah menampilkan dirinya melalui alam ini, Tapi bukan zatnya. Karena zat itu ya susah untuk, bahkan tidak bisa kita tentukan bahwa ini. Makanya kau makkeda ya, wisseng Puang Allah Ta'ala wajib itu tidak. Karena pada hakikatnya teman-teman itu, ya, sitengah-tengah itu degaga mulle magasenna, mulle mappajeppu Puang Allah Ta'ala. Makkeda saya, mappajeppu ka Puang Allah Ta'ala, de, de. Itu susah dijangkau karena Allah tidak terbatas. Makanya itu teman-teman lebihku, agana boleh nappita Puang Allah Ta'ala. Iya. Aseng-asenna al-asma, makanya kan aseng tauhidul asma. Iya, passewaki na karena asenna Puang Allah Ta'ala. Tauhidul af'al, mappassewaki na karena aga senna pangkaukenna Puang Allah Ta'ala. Tauhidus sifat, mappassewaki na karena sifat-sifat. Tauhidus zat ini, ya, itulah yang sirrul asrar, rahasia rahasia. Iya. Pada to ke pura rampe makkeda, iyaro tongkewe, ya, paccingiwi rohnya itu, alam batinnya, maka dia mampu merasakan kehadiran Allah. Ya. Ini teman-teman lebih baik hadir. Jadi bukan sebetulnya, apa namanya, melihat Allah secara langsung. Karena itu tidak bisa. Nabi Musa saja itu coba-coba memaksa Allah untuk melihat, "Ya Allah, perlihatkan dirimu." Tidak bisa, pingsan tellu uleng. Ini teman-teman lebih hadir. Tidak bisa. Allah tidak terbatas. Sementara kita punya, tidak mungkin air laut itu, ya, lo dipercangkiri, tidak mungkin. Wae tasi'e lo dipercangkiri, de nulle gala. Ini Bapak Ibu sekalian. Ya. Oleh karena itu, Allah bukan berarti, ya, masekkei, de nalo mappissengi alena ri atanna, tidak. Memang kemampuan manusia tidak mampu. Coba Bapak Ibu sekalian, Asmaul Husna saja, ceddi na bawang, ya, taruhlah Ar-Rahman saja, de na diulle pahami secara menyeluruh. Ceddi na bawang, apalagi asera uleng asera. Ini teman-teman yang hadir. Jadi saya kembali bahwa air secara, apa namanya, lahirnya adalah membersihkan badan kita, bagian luarnya. Tapi secara hakikat, teman-teman lebih yang hadir, ya, dia juga membersihkan alam malakut kita, alam jabarut. Kurang kalimat rampe pada beberapa pertemuan yang lalu. Ya, sebelum ada alam ini kan Allah hanya sendiri pada saat itu, namanya Ahad. Kemudian pada saat yang berbeda, Allah menampilkan dirinya melalui nama-namanya 99 itu. Ya, lalu kemudian Allah mencipta makhluk yang bernama alam jabarut. Di situlah roh. Nah, yang pernah kita sampaikan itu ada alam, apa namanya? Ada yang mengatakan Nur Muhammad, ada yang mengatakan Al-A'yan Tsabit, ada yang mengatakan Al-Hadaratul Ula, At-Tajalli Awal, ada tujuh ya dalam hadis itu. Ya, pada hakikatnya sebetulnya hanya satu. Iya. Mau mengatakan Nur Muhammad itu juga tidak salah, karena ada juga dalam hadis. Nah, ini teman-teman. Dari situlah awal mula penciptaan seluruh makhluk. Alam jabarut masih dalam, ya, mungkin setengah rahasia lah. Ya, karena ini roh. Nah, kemudian ada alam malakut. Ya. Di situlah malaikat diciptakan. Dari alam jabarut itu menjadi, ya, terciptalah malaikat, jin, dan lain sebagainya. Pada akhirnya juga surga dan Nabi Adam juga diciptakan pada alam ini. Makanya, ya, surga itu sebetulnya bukan alam syahadah, tapi alam batin, alam roh. Ya, sehingga Nabi Adam tidak bisa, pada saat itu tidak bisa beranak pinak karena tidak ada jasadnya. Nanti Nabi Adam punya jasad setelah dia ada pada alam syahadah ini, alam nyata ini. Ya, ini teman-teman lagi. Nanti dia punya jasa pada, ya, biologis, hubungan biologis, hubungan jasa melahirkan anak-anak. Nah, nanti pada saat, nah, inilah padanannya syariat. Itulah secara lahiriah air, secara apa namanya, lahiriah membersihkan. Iya. Tapi pada hakikatnya air juga membersihkan alam malakut. Itulah sebabnya, ya ayyuhal muddatsir, qum fa'anzir. Ada kan di situ wa tsiyabaka fatahhir. Apakah Nabi pada saat itu ketika beliau diperintahkan oleh Allah dan bersihkanlah pakaianmu, Nabi tidak bersih? Tidak mungkin seorang nabi itu kotor, pasti dia jaga kebersihannya. Makanya makna hakikat daripada wa tsiyabaka fatahhir itu bukan hanya pakaian yang nyata yang kita lihat. Karena badan kita ini sesungguhnya adalah pakaiannya roh. Nah, ini teman-teman. Jadi, itulah sebabnya teman-teman lebihku, iyaro wettu aga senna ribissai iyaro rupae, minggu riolo dibahas. Ya, selain secara lahiriah nabissai iyaro, aga senna, rota-rota iye engka mattempele ri rupatta, ya, nabissa toi dosa-dosana pakkitatta. Pakkita mata kassarata ero mega dosa-dosana. Niga pura najelling, niga pura napasang mata, ya, niga pura napakedongang ini, ya kan? Dosa apa itu secara, ya. Ini teman-teman lebih mudah. Akan tetapi secara tarekat, mata hati, mata hati. Ya, pada toha yang ke pura rampe ayatna, iya, kede, nasung Allah Ta'ala, tennia sitengenna mata kassarana, pakkita mata kassarana, de nakkita nekia mata iya engkae ki lalenna baru-baruna. Tegana namaksud? Ya, mata hati. Ya, aga ero? Ya, iyanaro nabissai appuji lao ri lino. Ya. Kalau mata batin, mata roh, mata rohani itu yakni, ya, cedde'na bawang takkalupa pole ri Puang Allah Ta'ala itu madosa. Ya, makanya mata batin itu agi-agi nita teman-teman lebih itu pasti engka nita koro penampilanna Puang Allah Ta'ala melalui asenna. Ya, yang 99 itu. Makanya, fa aina ma tuwallu fathamma wajhullah. Maka seorang ahli hakikat atau seorang wali, dia sudah merasa berdosa, cedde bawang takkalupa pole ri Puang Allah Ta'ala madosa. Nah, ini dulu, ini masalah itu teman-teman lebih baik. Tapi dia bakal dia dulu. Ya. Dia bakal dia dulu. Karena ya Puang Allah Ta'ala narekko melo'i napaturu pammasena lao ri atanna, degaga misseng. Tenang cedde, Pak. Kan itu jangan heran, kan itu tuh ini, dia kena sekolah di pesantren, tapi tiba-tiba luar biasa, mega wali nakahangka, apa ada wali, mega ustaz kia nakahangka. Kenapa? Nulle napaturung Puang Allah Ta'ala pammasena lao ri atanna. Itu. Saya pernah itu datang salah seorang, ya, mungkin pura dengkalinga ro, daerah Maros, salah senna ya ro, Pak Jamal di Tulu. Iya. Menurut ceritanya mereka, Pak Balu Bali, boleh kak cicit pula. Iya. Pak Balu Bali, karena kedua bisa disebut untuk ya. Tapi cicolo pulang. Pas tama di warung ini, tiba-tiba engka tau lato-lato. Iya. Pertama, majemmeng. Degaga duina. Oh, manre. Manre mana tau e? Serani kan tutu ina. Dan itu majemmeng. Masalah warung ini. Ya bangga mi la tunru iye. Monro koro. Nalangi nanda napadangi pawang kalangi. Nawajara. Purana ro, teman-teman lagi bente hati. Apa Iyaro battoa-battoa de gaga, kurang manre massu, lennye. Apa yang terjadi? Menurut caritana koro, rakyat e, masyarakat e koro, kebetulan maladde mi menre oje. Ya, mate kesana. El aga senna. Jokka de senna oje. Ye, pajama lah. Makanya, naseng ke gurutta makkeda, kemungkinan Nabi Khidir ya rongka rongka. Tampalena atau ahad bisa. Dan ternyata itu betul-betul lettu makkukue mancaji, Pak, anu, ada satu pattareka, dia seorang ahli tarekat juga. Biasa tolong kata mak murah-murah, murah, kata malasa-lasa, paling asli malasa-lasa, malasa-lasa tolino. Biasa lo, saya pernah ketemu itu orang. Bersih mukanya. Nah, bersih mukanya, teman-teman. Ternyata memang ini orang, menurut ceritanya tahu, dia kena salah jenne. Namu kalau mau pesan majenne sih, pura capek majenne sih. Namu dia lawan sepanjang majenne. Itulah sebabnya, teman-teman, iyaro jenne, wae, sitengenna hakikinna cahaya. Cahaya itu hakikinna wae. Makanya itu kan makkeda, yang ke pammulana pancaji Allah Ta'ala adalah al-ma, mahiyah, hakikat ilmunya Allah. Ini, teman-teman. Makanya bisa melahirkan cahaya pada muka seseorang. Ini, teman-teman. Ya. Itulah air secara hakikat. Ya. Maka orang yang wudu hakikatnya berfungsi karena mata batinnya sudah melihat, maka dena gaga maja. Dena gaga maja. Ya. Detona nakana macai. Ya. Jadi gongka to simata macai, berarti depa na berfungsi ro jenne hakikat, hakikin. Kalau ada orang sedikit-sedikit marah, itu belum berfungsi wudu hakikat. Dicairi lakkainna. Cawa-cawa, Pak. Tambah-tambah, Pak, kalau saya ini, papai lo tandu. Atau dicairi di indo anak. Kalau saya ini, mana tanda, tanda, tanda. Papa saya itu mengaji mengkelinga. Atau papai lo kasih dah. Kira-kira gue ini dibantu malu. Orang yang sudah berfungsi wudu hakikatnya itu, ya, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Dena gaga maja sesena. Pada-pada Imam Syafi'i. Iya. Kayak Imam Syafi'i itu, teman-teman lebihku. Ya, kenapa saya bicara masalah Imam Syafi'i? Imam Syafi'i itu banyak peristiwa-peristiwa yang terjadi pada dirinya itu, ya, luar biasa. Wettunna lokka mengaji ri Imam Malik, ya. Kurang saliwang orang, saya tidak apa, saya ulangi kembali, ya. Itu narekko materangkan Imam, Imam Malik, narekko-rekko pajallona, apa, tegi maruki, koi di pada di mana? Jadi pajello sebagai pulpen, dawa'na itu bicuna. Iya. Kemudian kertasnya pada di mana? Ya, Imam Malik, pammulana dia tahu kan tiba-tiba makkeda biccu mupa, anak-anak mupa. Ada yang mengatakan umurnya pada saat itu baru 9 tahun. Iya. Apa yang terjadi? Iyaro Imam Malik nitro makkeda, baru-baru, ada senna, malewa-lewa sedikit, ada noni. Tanya jawabannya. Sini. Min aina anta, pole tega ko? Ana min Makkah, pole Makkah. Anta Arabi? To Arab asli? Na'am. Ana Arabi. Arab asli kan asal. Sehingga Imam Malik waktu napangajari. Ya. Masuk, siapa namanya? Muhammad bin Idris. Ya, kan Imam Syafi'i itu asal aslinya Muhammad bin Idris. Ya, kuala ko naseng, ya, orang memakai adat. Iya, memakai adat seharusnya narekko mattarangkan ka ero, aja makkare-are. Iya. Aga naseng Imam Syafi'i waktu itu kecil, tatampengenna naseng kiai. Nasaba kasi addigaga ki isseng malliang, aga senna pulpen sibawa kertas, sehingga, ya, iyananya wala pulpen, ya, wala kertas pada. Makkeda Imam Malik, aga ko mupaham? Makkeda, insya Allah, Kiai, sininna ro pura tatarangkan, ya, engka maknana sekko pada limammu. Coba. Makkeda Imam Malik, ulangi sepemen itu terangkan nih. Apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? Di temannya Rasul, berarti Rasulullah kan ulama lompo mana? Dan namanya Imam Malik itu tania, ya, itu biasa nama aku calon ulama besar, karena dia ulama pada saat itu di Madinah, ulama besar, jadi calon ulama besar itu ya di situ belajar. Iya, menre natarangkangi. Iya. Fala di mana lani, sininna ro pura napau Imam Malik, mappamuli mengenai ilmu Isya. Pada-pada. Iya. Padahal fala di mana Malik, ini teman-teman lebih berkenan. Coba, itu Imam Syafi'i. Jadi, ku magguru le, tadi le, untuk napake ni magguru le. Imam Malik coba, Imam Syafi'i. Iya. Asera essona napala iyaro kitta Al-Muwatta. Iya, kitta Al-Muwatta itu asera essona napala. Siaga haddese isenna ro kitta Al-Muwatta? 110 haddese, asera essona napala. Imam Syafi'i ini. Iya. Ini kadang-kadang 50 tahun sana ni pada kita 30 hadis. Ini alena asera essona napala kitta Al-Muwatta. Itu Imam Syafi'i luar biasa. Iya. Nah, Imam Syafi'i ini wudunya luar biasa. Magai? Nasaba kadang-kadang macam engka-engka sewa, terus tanah muda melo pakacai-cai. Maga tappani Imam Syafi'i ko macai. Kadang kasi wettu Imam Syafi'i lokkai massuro jai pakeanna. Ya, diondo paji pastamai. Ya, ri wettu tamana. Purana ro kada purana pakean. Pessuni, iyaro kero anak muda, kelompok anak-anak kali gelandangan. Ono pakacai-cai Imam Syafi'i. Ada yang lattu deh, Pak Kiai. Jadi, lo suruh jai wajib. Jadi, anak muda ya, gelandangan, pasti mitau Pak Kiai. Ini sekelompok. Rubeng anunna, ukuran anunna. Ya. Anunna naseng iyaro lima taunna, taro bang. Oka mite macai. Ya ko waja, pesan ko sudi. Siaga waja ko apa tambah. Nah, kalau ini mite macai Imam Syafi'i. Sebab Pak Jai tahu sebab. Ada nabi tetap selesai ini. Jadi Imam Syafi'i. Pemali wajunna. Pas tamat di Pak Jai, selesai wajunna, iya, selesai. Jadi Pak Jai, coba-coba bisa jawab. Pas mencoba, ya Imam Syafi'i. Ya, kalau alasannya sekali nangkali makanya, oh, Allah. Cam Imam Syafi'i. Rasa, pada akhirnya aku udah pakai umum ini. Iya. Weh, misseng to, tadi tu jama-jamang makkeda baru kita kan. Weh, ya, apa pasal nyawa dulu. Weh, misseng to, misseng nanti kudi. Misseng apa rugi kita? Jadi, mutaro maka kalau nasi, padahal itu suruh tapi misseng apa rugi kita. Terima kasih banyak. Iya, jadi naseng bebas ni marugi menre mau di mana. Iya, merdeka lo marugi lo, lo, terima kasih ya, na capa-capa. Dan ini kira-kira lagi. Selle atau mungkin yang dekat-dekat Pak Haji. Imam Syafi'i tidak. Aku tidak rasa. Terima kasih macam. Celi-celi anak-anak muda, anak gelandang. Apa yang terjadi, anak sebaik tadi sadar mana yang anak bertahir betul. Gara-gara melo ni Imam Syafi'i macam ada macam ini. Jadi orang yang sudah wudu, wudu hakikatnya itu berfungsi, sudah tidak ada lagi yang jelek di matanya. Bahkan mungkin ada waktu juga itu saya pernah ikut pengajiannya itu. Iblis pun juga sebetulnya tanda ketaatannya itu dia melakukan hal-hal yang berbeda dengan dilakukan oleh makhluk lain. Karena dia menganggap Allah tidak akan sempurna kalau menjadi sebagai Tuhan yang Maha Al-Mudhil, Maha Menyesatkan, kalau saya tidak melakukan hal yang berbeda dengan makhluk lain. Bukti ketaatan iblis itu, ya, dia melakukan hal yang berbeda dengan makhluk lain. Iya, karena menurutnya Allah tidak sempurna sebagai Al-Maha Al-Mudhil, Maha Menyesatkan, kalau saya tidak melakukan penyesatan. Makanya saya pernah ikuti seminarnya itu, ya, waktu biasa makkuliah di ini, iblis dan Fir'aun masuk surga. Wah, de' lihat teringat. Saya tidak bisa terima itu. Itu profesor siapa? Khalil Mubin kalau saya tidak salah, salah satu pengajar itu waktu itu. Ya, banyak alasan-alasan ditampilkan itu. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi kok malah dalam kelo. Nah, tapi bagi saya, aku belum bisa menerima kebenaran itu. Ya, secara pribadi teman-teman lebih baik hadir. Jadi itulah seorang yang hati, apa namanya, mata hatinya, rohnya, rohaninya itu sudah berfungsi, ya, mata batinnya sudah bisa melihat, itu tidak. Masih ingat ada seorang anak kecil umur berapa? 3 tahun, Nabi Musa ini 3, ya, apalagi 30 juz anak-anak itu biasa di televisi itu dia cerita. Saya masih ingat itu sore-sore. Ya, Musa oleh Bangka Belitung, anak ada senang pada dalam sari. Ya. Iyaro wettu kan kubur makkabala di tanai. Ya, kubur lomba makkabala biasa. Termasuk guru kita itu Profesor Nasaruddin Umar beberapa kali tampil di situ menanyai dia, natesi. Ya, apa kata beliau? Ya, nurul tero. Wettunna nasu tanai. Iya. Ayat aga senna surah Al-Isra betul. Surah itu patanganna. Jadi, nabaca di gurutta ayat, nasambung. Iya, iya Musa. Sekalinya mulai dimunduwi, iya nabaca mulai dimunduwi, iya. Nabalik tu mulai dimunduwi, nasambung itu. Ini luar biasa. Ini sedangkan di Qul Huwallahu mau sih ada kibalik. Bahkan begini, begini, Pak. Ini Musa seorang anak kecil. Iya, itu pun surah Al-Isra pertengahannya kalau kamu lebih berkata. Iya. Waktu ditanya di gurutta, bisa. Iko bicara mulai mita, tega mau. Ada yang rasa Musa. Saya lihat di sini. Coba. Padahal waktu ditanya, waktu dites, ku mati gurutta pernah kita. Iya, tapi dia mengatakan, tampak apa, saya lihat di sini. Coba di bawah. Anak kecil ini. Saya lihat di dalam dada ini. Nah, jadi kalau begitu, ya, orang yang sudah bersih, ya, batinnya itu, mata batinnya, dia bisa melihat hal-hal yang mungkin secara kasat mata kita tidak bisa lihat, teman-teman itu. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Mega-mega ku monro mangolo, ko to itu monro mita, ya. Makanya itu, teman-teman itu, fungsi daripada salah satu fungsi air itu, selain membersihkan secara lahiriah, kita punya jasad juga bisa membersihkan mata hati dan mata batin kita. Maka air itu pada hakikatnya adalah cahaya. Itulah yang mengakibatkan ada cahaya sehingga semuanya terang. Bahkan muka seseorang itu bisa menjadi terang, bercahaya karena wudu itu. Iya. Jadi hakikatnya air itu ilmu Allah, nur. Nurullah itu adalah ilmu Allah, cahayanya Allah. Iya. Masuk ke dalam batin hati seseorang yang tidak durhaka. Nah, inilah sebabnya mengapa di dalam Al-Quran itu yang pertama kali disebutkan, ya, dalam ayat itu, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum." Jadi, faghsilu. Dia nak kata Allah Ta'ala, famsahu. Faghsilu itu beda dibissai, beda disapui. Kalau faghsilu itu dibissai, ya harus marica maneng, termasuk pori-pori itu. Ya, termasuk cambang itu sudah, ya, cambang itu harus di, apa namanya, ya, kena air. Ya, secara fikih kalau tidak kena, tidak masih, tidak sah. Iya, ini teman-teman. Tapi secara hakikat bukan hanya itu, termasuk dosa-dosa mata yang seperti saya sampaikan itu, kemudian hati kita, ya, cinta kepada dunia, dan batin kita, yaitu lupa saja sedikit kepada Allah, itu berdosa bagi orang, ya, bagi seorang wali. Nah, ini teman-teman ibu-ibu yang hadir. Kemudian selanjutnya, setelah faghsilu wujuhakum, baru, ya, tangan, iya. Tangan. Tangan ini, teman-teman, ibu yang hadir, ya. Tangan itu disebutkan juga, apa namanya? Wa aidiyakum. Nah, wa aidiyakum berarti bisa itu. Bukan famsahu bi aidiyakum. Wa aidiyakum. Ya. Terus famsahu wujuhakum wa aidiyakum. Kedua tangan. Iya, jarittae, ya, secara syariat, ya, harus marija maneng pi lettu sikkuta. Iya. Kalau tinjauan fikihnya itu harus lettu ke sikku, de naliwe, de to nawedding kurang. Ya, de naliwe sikku, de to nawedding kurang. Jadi hati-hati betul kalau secara syariat kan, tapi kan tidak segalanya di situ, teman-teman lebih ini hadir. Apa makna daripada, ya, secara tarikatnya ini tangan? Tangan ini siapa yang pernah dipukul, siapa yang pernah ditunjuk, ditonjok, siapa yang pernah diingat, pernah pinreka panjaku, aga purana, iya, ini teman-teman lebih ini hadir. Aga purana, anu nabawa ini. Tanda tangan, iya, tanda tangan palsu, nota, iya, ini juga bahaya. Ya, ada saya jadi, Pak, mabela-bela perjalanan. De tu gaga untuk ko man, ya, de tu gaga bes, de tu gaga makan. Ini, tata cerita nih. Siaga sepakat. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, ini juga makanya itu secara hakikat sebetulnya teman-teman itu tangan ini melambangkan tanggung jawab dan amanah. Hakikatnya. Nah, tangan kita ini hakikatnya tanggung jawab. Makanya itu kan, mana tangan kanannya? Berarti siapa yang bertanggung jawab untuk keamanan kita? Itulah tangan kanan. Mana tangan kanannya? Dan, ya, merupakan lambang daripada amanah. Nah, makanya itu narekko dibissai jarittae, selain daripada iyaro denre secara syariat, ya, dipadecengi iyaro bissa-bissainna, dello tu Puang Allah Ta'ala supaya nadampengengi iyaro dosana denre narekko engka tanggung jawab, iya, jadi de nadilaksanakan, aro denre, termasuk itu maciko-ciko ya, aga carana mattanda tangan, engka pura nagi, engka pura, ya, napediri, itu semuanya. Dan amanah yang pernah diberikan kepada kita, mungkin ada yang pernah kita selewengkan, kita mohon maaf pada Allah, pada saat itu dicuci. Nah, sebab ini kan bisa bawa mi, bisa padahal, nah, dalam hati itu pasti, makanya itu, makanya ada dulu, nah, ulama sepakat itu hampir-hampir orang yang tidak khusyuk dalam wudhunya juga tidak khusyuk dalam sholat. Nah, wudhu ini merupakan shock terapi untuk kita naik ke langit. Ya. Setelah wudhu, kemudian mendengar suara azan. Suara azan itu pun juga, yang tadinya wudhu ini yang berfungsi sebelum itu pikiran. Tapi setelah kita wudhu, pikiran itu sudah, ya, tidak berfungsi. Jadi yang tadinya itu posisi kita dalam keadaan, apa namanya, beta, ya, berfungsi turun ke alfa. Ya. Makanya itu kan alfa itu artinya, ya, posisinya sudah mulai tidak berfungsi. Dan yang posisi yang paling tinggi itu sebetulnya ada pada posisi theta. Theta itu alam kesadaran sudah tidak ada, maka yang ada hanya Allah pada saat ini. Agak berat ini. Ya, makanya itu rata-rata wahyu turun kepada Nabi ketika mereka berada pada posisi theta. Ya, alam fana. Ya, fana. Ketika dia sudah lenyap. Maka yang ada pada saat itu kan sudah lenyap semuanya. Ya, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang kekal itu hanya Allah. Jadi kita ini lenyap secara, ya, ini teman-teman lebih. Ya. Jadi saya kembali bahwa memang manusia ini tidak hanya sekedar fisiknya yang ada, Alam syahadahnya, kita juga ada alam malakut. Maka manusia pada hakikatnya sebetulnya ini ya rupa tauwe, ini miniaturnya ya alami. Nah, ini, makanya kita disebut dengan alam mikrokosmos. Alam mikrokosmos itu kemana kalau watakkaleta? Wae engka to. Aju-kajung, tumbuh-tumbuhan engka. Malaikat. Jadi kita ekstrak alam syahadah ini, engkani wae, engkani tumbuh-tumbuhannya, engkani batue, ya. Ini alam. Tapi pada sisi lain juga ada alam malakut yang ada pada diri kita. Itu alam malakut itu engka malaikat kalau watakkaleta kan engka. Kemudian yang kedua, jabarut, ya itu ada roh kita. Iya. Alamul amr itu ya, alam rahasia. Kalau alamul mulk, alam syahadah, ya ini dia secara kasar. Nah, ini teman-teman. Dan ada alam lahut, nah itu sudah ma'rifat itu. Dan ini ya di atas daripada hakikat itu tadi. Karena hakikat itu melahirkan ma'rifat. Jadi berbicara mengenai masalah alam, mulai dari syahadah, malakut, kemudian jabarut, sampai kepada sirrul asrar, sebetulnya ada pada diri manusia. Maka ini yang dibersihkan pada saat kita wudu. Magi selama itu teman-teman lebih baik hadir. Mega majjenne, tapi de na sipa wae, sipa'na yang kena pakai majjenne. Aga sipa'na yang dipakai majjenne? Aga sipa'na yang wae? Sipa'na yang wae teman-teman lebihku, ya memang boleh diaseng, tapi narekko lettui di linoe, ya nasappa ni mariawae. Artinya dalam air itu ada sifat tawadu nataro. Ya. Sifat tawadu. Jadi seorang yang wudu sebetulnya itu, yang sholat itu mestinya dia harus tawadu. Ya. Sifat tawadu ini, ya, mappakatuna ada, iya sifat kaminang malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Lawanna sifat takabbur, ya, bawa dina sifat Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi takabbur itu, dia nanti sifat ini rupa tau. Nasaba iya wedding sifat ini hanya Puang Allah Ta'ala. Makanya sifat ini disebut dengan ta'alluq. Beda dengan takhalluk. Takhalluk itu ya sifat-sifat Puang Allah Ta'ala itu sifat, tapi iya makessingnge seperti Ar-Rahman, makkamase, Al-Wahhab, mabbere, Ar-Razzaq, mabbere dalle, ya, Al-Ghaffar, Al-Ghafur, Al-Af. Beda tuh. Al-Ghaffar, Al-Ghafur, Al-Af, padahal mereka ini betul pada pada Nanti juga kita akan pelajari itu apa makna daripada Al-Ghaffar itu. Nah, ini teman-teman lebih penting. Dan kita, apa namanya, bisa memiliki sifat itu karena takhalluk. Ta'alluq. Iya. Tapi orang yang tawadu itu ndak bisa, ndak boleh merasa dirinya tawadu. Karena ketika dia sudah merasa dirinya tawadu, berarti dia sudah menganggap bahwa dirinya sudah mulia. Nah, ketika seorang menganggap dirinya sudah mulia, maka itulah sifat kesombongan sebetulnya. Nah, dan ini sifatnya iblis. Iko diasengngi aleta mappakatuna ale belum. Nah, makanya orang yang sifatnya tawadu, bersifat tawadu itu sebetulnya dia tidak sadar diri bahwa saya ini tawadu. Nah, karena dia sudah melekat pada dirinya sifat itu. Kalau sudah merasa dirinya tawadu, itu merasa dirinya mulia. Dan orang yang merasa dirinya mulia, itu namanya sifat sombong. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin. De nulle malleja ri suruga to engkae ri laleng atinna punnai sifat-sifat matempo, muni cedde mana baru pada ni cedde-cedde. Ini Bapak Ibu sekalian, hindarkan ini dari dalam diri kita. Ya, jadi itu tadi ya. Dalam Al-Quran, ya, "Faghsilu wujuhakum," kemudian, "wa aydiyakum," sekarang, "wamsahu biru'usikum," kepala. Nah, beda denre makkeda, "Faghsilu," bissai, tapi ko pas narapi ulu, makkeda Allah Ta'ala, "Wamsahu," sapui. Aga bedana antara sapui sibawa bissai? Ya, ko disapui, ya, yang penting nakennani. Nah, makanya itu beda-beda pendapat tu panritata. Pak, bene ini makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa ru'usakum." Manrasa ni. Tapi kalimat ki maka codo lalu sesu. Nulis sesuatu. Iya kan? Tegani ero makkunrai pura makkonde. Untung makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wamsahu bi ru'usikum," cedde. Menurut Imam Syafi'i yang penting kena tellu lampa. Kalau Imam Malik kan boleh diulang lagi, boleh disebut. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, itu perbedaan pendapatnya para ulama kita, tapi itu tidak boleh persoalkan karena ini kan ada wamsahu bi, itu artinya menandakan sebagian. Nah, menurut Imam Syafi'i, mujahid bi ru'usikum. Nah, sekarang kepala ini apa yang mesti kita bersihkan? Rambut kita kan? Ya, kepalanya kan mau dibersihkan? Bukan. Kalau hak syariatnya itu ya yang penting kena di wajah. Itu kan syariatnya. Tapi ya kita masuk kepada makna apa namanya? Tarikatnya bukan itu sebetulnya, tapi pikiran-pikiran kotor itu. Ya, napikkiri mana ya Allah, bali bola. Biasa tuh, apalagi kalau lampe-lampe toni baca, bacaan imangnge, luar biasa tuh. Kayak itu kalau apa sempajang, ya bolehlah jadi imam moderat. Jamaah lampe-lampe, nasaba de pada-pada mana jamaah di munri. Engka to jamaah, narekko naliwenni, ya, tattellu ayat pa, ayat biasa congani di tamane, ko mani di ringi. Di anu de, pura massumbang. Di anu pura kita massumbang, si anu sumbang ya. Pikiran-pikiran itu jangan tuh betul-betul ikan nanti. Iya. Iya. Tapi bukan itu yang dimaksud. Bahkan setelah pikiran ini sudah tidak ada, maka yang ada sebetulnya pada saat kita tafakur itu, alam pikiran ini, maka perenungan sesungguhnya alam ini, segala sesuatu ciptaan Allah ini, di situlah ada penyatuan. Ketika pikiran ini sudah tidak ada, maka yang ada pada saat itu sesungguhnya adalah, ya, tasakur. Maka pada saat pikiran kita sudah tidak aktif, itu sebetulnya kita sudah berada pada alam, ya, yang saya sampaikan tadi itu jabarut, alam apa namanya, lahut. Ya. Siapa ini? Betul, nah? Kamu peta ya, Aji. Baca kurma ini? Aji ini. Aji wa arjulakum. Coba. Ko makkeda ko wa arjulakum, berarti konsekuensinya, teman-teman, lebih, iya aje harus pada-pada pilih bisa itu. Sebenarnya, faghsilu wujuhakum, wujuha. Mabbarisi biasa kan? Wa aidiya, mabbarisi biasa toi. Narekko makkeda cocok maneng mua, makkeda ikro wa arjulakum. Nah, maka iya aje harus dibissai pada-pada, ya, harus nakena maaf di sisi-sisi mana. Tapi narekko makkeda wa arjulikum, nah, wa arjulikum juga bisa dibaca, maka de to naparellu dibissai mana. Yang penting, makanya itu teman-teman lebih aja, ada yang di pasar, pokoknya itu teman aja, pada aja mana sebuah. Iya kan, itu tuh. Bahkan itu teman aja, kaos kaki. Nah, satu apa? Karena dia maknai bahwa wa arjulikum di situ bukan wa arjulakum. Dua-duanya benar. Nah, iya kan akorannya barisinna di munri manengka. Iya, wettunna Nabitta de gaga barisi, wettunna Pangulutta Utsman de gaga barisinna tetti'na, di munri mani nengka barisinna. Iya, iya akorannya. Itu pada periode tabi'in kalau saya tidak salah, kalau lebih hadir, nappa diberi barisi ya, no? Iya. Jadi de niki cede-cede mabbida, de nengka nabi gowi Nabitta bida, bida. Oh, baca de Quran de gaga barisinna. Baca de Quran de gaga tetti'na, nasaba Nabitta mabbicara mabbaca Quran de gaga barisinna, de gaga tetti'na. Nah, ini dibaca makkokkoe. De dulu baca ko de gaga barisinna sibawa tetti'na. Jadi jangan deh. Nabi tidak pernah melakukan bid'ah. Aja lo ngaji. Bid'ah tuh. Mau baca Quran yang bid'ah tuh. Ini Bapak. Jadi saya kembali bahwa ini sebetulnya kaki. Kaki ini lambang daripada ini dosa besarnya kalau kita ya secara syariat, tarekat, boleh tiga. Jangka melo ke onrong-onrong, tempat-tempat keramaian, tempat-tempat maksiat, masuk ke bar, masuk ke diskotik dan lain-lain sebagainya. Iya, atau ke menonton, iya, ku artis, idi, Pak, ko hiburan, elo dicoba, tapi sekali masiji, de cedde munri, ku cedde pintu, Pak, nasaba nyameng messu. Ini, Bapak Ibu sekalian. Ini kaki kita ini. Coba, ini kaki sebetulnya adalah lambang daripada istiqamah. Qama itu artinya istiqamah, qama itu artinya berdiri. Makanya saya kata dengan istiqamah. Jadi, orang kong cedde, ya, agak senang, kebiasaan-kebiasaan baik yang pernah kita tinggalkan itu sebetulnya kita tidak istiqamah. Itulah sebabnya ihdinas siratal mustaqim itu maknanya tunjukkan aku jalan yang lurus. Istaqim itu istiqamah, qama artinya apapun yang terjadi, Bapak Ibu sekalian, kebaikan yang dilakukan sering itu tidak pernah dia tidak lakukan. Dan sakit tidak menjadi alasan. Jadi, bisa dicari hukum. Jadi, sedekah Allah masuk kerja sunat tahajud. Atau more-ore kan, dia itu kepada mengganggu maksud nama. Berarti tidak istiqamah. Tidak ihdinas siratal mustaqim. Kalau ihdinas siratal mustaqim, jalan lurus, tidak bengkok-bengkok, tidak belok-belok, maka tidak akan ada alasan yang bisa menjadi uzur daripada kebiasaan kebaikan yang dia lakukan. Setiap malam mengaji surah Yasin, tidak menjadi masalah. Kalaupun dia pulang tengah malam, dia tetap akan baca itu. Kalau peduli, desa dulu baca. Atau kalau dia tidak sempat baca pada malam itu, keesokan harinya baru. Maka ketika seseorang sudah mendapat ihdinas siratal mustaqim, semua yang dilakukan kebaikan yang selama ini menjadi istiqamah, itulah an'amta, enak rasanya. Ya, manyameng seddi mengaji, manyameng seddi pengajian, maka itu disebut dengan an'amta, manyameng. Iya, manyameng seddi lo ketima berjamaah. Iya, ko de dipole mabberjamaah, masussa pi naddingi, bahkan merasa madosa ki. Nah, pada saat dicuci kaki ini, Bapak Ibu sekalian, mungkin ada kebaikan yang selama ini kita selewengkan, ya, yang mungkin pernah kita tinggalkan, berarti kita tidak istiqamah. Makanya kita memohon kepada Allah secara hakikat, itu semuanya dihapus dosanya. Itu luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Kalau hakikatnya wudu. Mungkin hanya ini yang sempat saya sampaikan. Insya Allah nanti pada pertemuan berikutnya kita akan mencoba menyampaikan hakikat daripada tayamum. Setelah itu baru mandi, kemudian kita masuk hakikat niat, hakikat takbiratul ihram, dan masuk kepada hakikat salat. Insya Allah, Bapak Ibu sekalian, semoga bermanfaat. Ala hadhihi niyati wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.